Voici une autre plante de la famille des Apiacées, l'Angelica sylvestris, l'angélique sauvage, appelée aussi herbe aux anges. Les fleurs sont en ombelle, de 20 à 40 rayons. Les bractées de l'involucelle sont nombreuses, comme on peut le voir ici. La tige est ronde, creuse, pruinée de blanchâtre. Les feuilles sont doublement ou triplement pennées, inférieures, dépassant 50 cm. Donc ici, on a une espèce de petite taille qui continue de fleurir. L'ombelle est composée d'ombellules sphériques, les folioles 5 à 7 cm larges, sciées et les limbes sont bombées. L'angélique sauvage est retrouvée dans les forêts de feuillus et prairies humides, buissons, chemins, jardins et rives. Aime les sols argileux à eau souterraine. C'est une espèce fréquente dont la floraison a lieu entre juillet et septembre. L'angélique sauvage est une plante médicinale. Avec des infusions, on soigne les maladies de poitrine et les maux d'estomac. Elle contient des huiles essentielles qui peuvent être vénéneuses lorsqu'elles sont absorbées concentrées et des furocoumarines. La racine est utilisée confite et utilisée en pâtisserie.